ndikuti kodi mwayika ndondomeko zanji, kodi anthu amene andikudandaula konse kodi azikachita ripoti kuti. Amenewo anduna a Homeland and Security amenewo atu Honorable Mchito ayankha mafunso atu lankhani pamene anayitanisa mkumano ndi kuwafotokozera anthu kuti kodi anthu amene mapasipoti awo akuvutika kutuluka kodi azipitabe ku Capitol Hill nanga kodi madandaulo awo akuyenera azapititsa kwa yani, popezatu nkhani za chinyengo ndiye zinafika paka inde ku migration komatu sima office okhawa, ndipo iwo afotokozera bwino kuti kwayambika malonda achilendo ku migration pamene anthu akuchita malonda ogulitsa anthu anzawo ijamati human trafficking, ndipo iwo afotokozera bwino kuti boma la Malawi likuyeneratu lichilimike chifukwa izi zikuwabweretsa mavuto ena amene maiko akunja ayamba kumatisala tsopano. Komanso tu akambako nkhani ya akabaza zikuoneka kuti ngozi zikuchuluka kwambiri za akabaza, iwo poona zachitetezo za mdziko aona kuti ndi bwino ayankhulepo atola nkhani tu anaphaphalitsani ndi mafunso pa ngongole zomwe iwo ananena kuti zilipo, ndipo zina mwa izo alipirako kuti mapasipoti a anthu aziyamba kutuluka. Kodi akonza ndondomeko zotani? Tatiyeni tionere zonse, musayero panga like, comment komanso subscribe ku Zokamba Malawi. Tisanapereke mwayi kwa atolankhani kuti mutha kufunsa mafunso, timati tinene kuti choyamba tikulandireni Amalawi nonse amene mukutimvera kumene muli, ndikukudziwisani kuti mkumano wathu wa lero umaka chachikulu kunali kudziwisa mtundu wa Malawi zintchito zimene tikuchita kuno ku nduna wa Homeland Security maka pa mfundo zokhuzana ndi nkhani ya mapassport komanso nkhani ya katangale komanso komalizira nkhani ya akabaza. Poyamba ndinene kuti ku nkhani ya mapassport monga tonse tikudziwa kuti mu February chaka cha 2025 boma la Malawi linabwera pa mgwirizano ndi kampani ya Madras yokonza mapassport, ndipo pa mgwirizano umenewu boma la Malawi likanayenera kupereka ndalama zokwanira 17.9 million ndalama za ku America, ndicho linga choti ziwapangise anzathu a Madras company kubweretsa katundu wawo kuno ku Malawi kuti azatikire system ndi kuyamba kuti dindira mapassport. Pamene boma la DPP limabwera tinapeza kuti ndalama zimene zinaperekedwa zinali ndalama zokwana 9 million. Zimenezi zinapangisa kuti katulusidwe ka mapassport kakhale kochedwerapo ndi kovutirapo chifukwa tinali tisanakwanirise mgwirizano umene tinagwirizana nawo azathu a Madras. Komabe titabwera tinayamba kukambira nawo a kampani ya Madras, ndipo chifukwa cha kukambira naku zinachitisa kuti ayambepo mwina kuti pasako mabuku a mapassport okwana 10,000 omwe anafika sabato yoyambirira ya chaka chino cha 2026. Komanso ndinenenso kuti mmene ndikuyankhula mu mapassport atatu amene akupita ku chigawo cha kumpoto ku Mzuzu, chigawo cha kuvuma ku Mangochi ndi chigawo cha kumawa ku Blantyre ali njira. Anditi ndichikhulupirira kuti pofika sabata ya mawa ma printing machines amenewa akhala atafika. Cholinga chake ndichoti mdziko monse ngati kumpoto tithe kumachita print ma passport komweko, komanso kwa anzathu kuvuma azichita print ma passport komweko, chimozimozi anzathu akumawa azichita print kuma passport komweko. Ndichikhulupirira kuti posachita pompano vuto la mapassport ili ikhala mbiri yakale. Ndithokoze a Malawi chifukwa cha kudekha kwanu, chifukwa cha vuto limene lilakhala litatenga nthawi yatali kwambiri, komabe mwakhala mukudekha ndi kuyembekezera kuti boma tikuchitireni zomwe inu mukufuna, ndipo tikusimikizireni kuti posachita pompano vuto limene likhala litatha, ndipo tikhala tikufikanso kwa inu kukulongosolerani kuti pano tili pati mpaka titafika kumapeto kwa vuto limeneli. Nkhani ina yachiwiri ni nkhani ya katangale imene imavuta kwambiri maka ku department yathu ya Homeland Security. Maripoti ndi ambiri okhuzana kuyambira ku polisi, anzathu aku traffic tikumva nkhani kuti kukuchitika zambiri za chinyengo, komanso ku immigration services
tikumvanso kuti kumeneko kumamveka nkhani zambiri za chinyengo. Izi zinapangisa anduna Deputy Minister Bambo Chisale MP kuti apite akayendere ku immigration iko ndiwo anakazionera okha ndi maso kuti kumene kuvuto lidi ndi lalikulu. Pamene tikunena pano anzathu wa Anti-Corruption Bureau komanso anzathu aku polisi akufufuza za nkhani imeneyi. Angapo agwidwa kale ndipo tipitiza kuti akuagwirabe. Ndipo tiwapemphe anzathu aku immigration kuti chonde musayiwale ntchito imene Amalawi anakulembani kuti muwathandize muwatumikire Amalawi. Tikupemphani kuti gwirani ntchito mwachilungamo mosatengera nkhani ya ziphuphu, chifukwa kuchita ziphuphu ndi mulandu waukulu. Ndipo ngati ife boma tikusimikizireni kuti ife tizapitiriza kutumikira Amalawi, ndipo kuti wina aliyense amene apezeka kuchita za ziphuphu azamangidwa ndipo lamulo lizagwira ntchito pa iye. Nkhani ina imene ikumveka kwambiri kumeneku ni nkhani yovuta ya human trafficking, kuti anthu akumachita business yogulisa wanthu kuchoka ku mayiko akutali kudzera nawo makamaka ku dziko lino la ku Malawi. Mayiko anzathu ozungulira akhala akutidandaula pa nkhani imeneyi misonkhano yathu ikuluikulu, ndipo pano tayika kafukufuku amene tikumusatira. Pempho lalikulu ndionena kuti chonde ku immigration tithandizeni kuti mavuto amenewa tithane nawo ndi kuti tichite clear, chifukwa tikapitiriza zimenezi tipangisa kuti dziko lathuli tikhale pa chiopsezo chachikulu. Mugwirizana nane kuti posayidwa pompano mu dziko akuluakulu ngati aku America anatipasa ma travel restrictions ku dziko la Malawi. Ma restrictions amene ena amabwera chifukwa cha nkhani ngati zimenezi, kuti amene tapasidwa udindo opereka ziphaso kwa anthu oyenda tikumapanga ntchito mwachinyengo. Mapasipoti athu akumapezeka kuti akumakhala m'manja mwa anthu amene sayenera kukhala m'manja. Ena mwa iwo si Amalawi kumene tikuwapasa mapasipoti osayenera. Zimenezi zimabweretsa chiopsezo komanso timapepusa dziko lathu. Tiyeni tikonde dziko lathu, tiyeni titumikire Amalawi athu mwatoto moyo, komanso monga ntchito yathu ya immigration imanenera. Ngati akunduna sitizayikira wina aliyense kumbuyo amene akuchita business yogulisa wanthu mwachidule titero. Sitizakuyikirani kumbuyo, ndipo tizalolera kuti lamulo lizagwire ntchito pa inu. Nkhani ina imene timafuna kulongosola kwa Malawi ni nkhani imene yavuta kwambiri, nkhani yakabaza. Tsiku lina lilonse tikuluza miyoyo pa misewu yathu chifukwa cha ngozi zimene zikubwera chifukwa cha akabaza. Akabaza monga wina aliyense amene amagwirisa ntchito misewu yathu amayenera kusatira malamulo apansewu. Malamulo apansewu amanena kuti aliyense amene akuyenda pansewu, amene amagwirisa timati mota, kapa chichewa tingati chani, koma tingangoti mota, kani mota vehicle, kani mota cycle, ndiye kuti munthu ameneyo ayenera kukhala ndi chikalata chokumuloleza kuyenda pa misewu ya Malawi, kusonyeza kuti munthuyo anaphunzitsidwa ndipo akudziwa malamulo apansewu. Zimene takhala tonse tikuziona misewumu zikumaonesa kuti ambiri mwa iwo akabazawa sakumachita phunziro owaloleza kuyenda pa misewu yathu ya Malawi. Pachifukwa ichi ngati akunduna dandaulo limeneli tinawayitana zathu akabaza association moyimirirwa ndi Bambo Mwalabu amene tili nawo apa. Sitinafune kuti tichite ngati zimene zimakhalira mbuyomu kuti tikambe kuthamangisana ayi. Tinaona ngati kuti pali vuto poyamba tonse tikhale pansi tikambirane, tonse tigwirizane ndipo tivomere kuti tili ndi vuto patsogolo pa anthu. Ndiye akabaza tinakhala nawo, tinakambirana nawo, tavomerezadi kuti tili ndi vuto. Koma chimene tachita ndikuona kuti tipeze kuti kodi vuto tithesa motani. Ndiye tinagwirizana ndithu kuti kupita patsogolo tikhazikisa gulu, ndipo gululo pano ndikunena lakhazikidwa kale la kuyambira kwa ine akabaza, anzathu aku polisi, aku road traffic department, aku local government, ndiye ena wonse okhuzidwa ndi vuto limeneli kuti tikhale pansi tiyambe kukambirana, komanso tiyambe kusatira
kuti pamene tikufika chaka cha mawa onesese kuti anzathu onse akabaza njinga zawo zonse zolembesedwa, komanso kuti apanga maphunziro owayenereza kuti azitha kuyenda pa nsewu. Akamayenda pa nsewu ndiye kuti ali ndizo zitetezera ma crash element. Komanso tipemphe kwa inu amene mmagwiritsa ntchito mayendedwe akabaza kuti chonde musanakwere njingazi tazipemphani kaye kuti kodi chozitetezera kumutuku chili pati, chifukwa ngozi ikachitika mukavulale kwambiri ndinuyo. So muli ndi udindo ngati inu Amalawi, muli ndi udindo pamene mukukwera akabazawa kuonesesa kuti umoyo wanu nanunso ndiotetezedwa. Ndithokoze kwambiri mtundu wa Malawi amene asonyeza chidi chogwira nafe ntchito kuti pitirizani pakakhala zovuta tizitha kuyankhulana ndikuona kuti kodi vuto limene tinayo patsogolo tikhoza kuthandizana motani. Tikhala tikuyankhula kwa mtundu wa Malawi nthawi zonse pozindikira kuti ife achitetezo ndi amene mwina tili patsogolo kwambiri kufunikira pa moyo wa siku ndi tsiku. Tili ndi anzathu aku immigration, anthu amafuna mayendedwe ngani ya passport imene nenea. Tili ndi anzathu ena kandi aku prison, komanso anzathu ama refugees nkhani ya zipaso, onsewa ali kunduna uno wa Homeland Security. Tipitiriza toankhani kukwita nani, kukhala nanu, kucheza nanu. Mukakhalanso ndi ma issues musama tenge nthawi kwambiri, zitipezani tizikambirana. Ndicho linga choti tonsefe tithe kutumikira Malawi ngati amodzi. Ndikuthokozeni chifukwa cha kumvesera kwanu, mukakudaliseni zikomo kwambiri. Thank you so much. Thank you very much, Honorable Minister, for that statement. Honorable Minister, the members of the press may have a few questions to ask from the statement you just said. May I humbly submit that you take a few questions? Then we'll move on. Yeah, thank you very much. Members of the press, I will identify you, then you can and invite you to come and ask your question from this side. So we'll be taking 4 questions, and let the minister attend to them, then the next round of questions will come. May we take this round of 4 questions, please? Honorable Minister, my name is John Paul Kain from Zodiac. I have 3 questions. You have mentioned that some people have been arrested in connection to corruption at the the Department of Immigration. I wanted to seek clarification. How many of these people that have been arrested, how many are they, and who are these people? Their names, I mean. In the spirit of transparency, because sometimes communication is made that people have been arrested, but on the ground maybe that's not the true reflection. Mwanenaso kuti mwakambirana ndi kampani imene ikusindikiza ma passport ya madrasa kuti ipitire ndi ntchito imene mwangokambirana kapena mwalipirako ndalama zimene zinatsalazo? Mwalipira zingati zatha zonse kapena patsalaso ngongole, if that could come out clearly. You have also issued a warning that you are going to deal with corrupt officials at the Department of Immigration and other departments under your ministry. I wanted a firm action that you are intending to take as minister. Kungu wachenjeza kapena pali ndondomeko kapena zinthu zimene mwakhazikitsa kuti amene angapezekewo muthana nawo bwanji ndipo muchita chani, and how are you going to get that information? Chifukwa pali anthu ambiri amene amapita ku department yanu kukapeza uthenga,
anthu amenewa atati mwina akumana ndi mavuto kapena ena ake akufuna kuti soliciting bribes apite kuti atani zikomo kwambiri. Honorable Minister, my name is Wycliffe Njiragoma, Nation Publications. My first question is the English version of what John asked about your engagement with Madras. Is it just an engagement or you have paid some amount? And also, you've talked about printing machines on their way. But previously, we've been told that the machines were already here and printing would start soon. That's the song that we've been listening to for the past several months. Can you assure Malawians that this time around, this is reality and printing of passports would start soon, as you have said? Thank you so much. Looks like we have exhausted all the questions we had. So we'll allow the Honourable Minister to attend to those questions, and maybe that will be the end of the press briefing. Mene ndanenera poyamba nitokoze chifukwa cha mafunso awiri maka ochokera kwa Iziti Joe Paul Kayuni Zodiac. Mafunso I think and atatu if not four, because oyamba ndiyoti kodi matuza kuti mamanga ngati chifukwa ndai zambiri mango nena koma tikapita pa ground mukapeza kuti palibepo chimene chachitika. Ndikutsimikizireni kuti ngati mmene tikunena muno dzulo, I think Sergeant Leonard Brown anapita ku court ku Lilongwe magistrate kuyankha nkhani ya mulandu ya corruption. So sitikungonena koma tikunena zeni zochitika. Anditi amangadi timangana, because tikamanena kuti corruption akuluakulu dziko la Malawi ngati likuonongeka. Chinthu chachikulu chimene chikuononga dziko la Malawi ndi nkhani ya corruption. So ife ngati kuchipani cha DPP ngati president amanenera akhala kunena akumapereka maoni. So ngati president akuyankhula kwa ife timatsatira zimene mtsogoleri wathu akunena. And if it's not about lip service only, but definitely we are going to take each and everyone to court who commits the acts of corruption. And should be a warning to even those who would be. I mean, amataka kana kumaganiza kuti ndama ndilibe, I think ndama ndikaipezera kuchito. That should be the last warning. We are ready to work with only a few professional officers that are going to adhere to the principles of the immigration services. Koma ifeo situngu kama kabachabe ai. Mene ndani nina ma investigation, fati nanea kuti sitingapanga ife ma investigation. Alipo aino wake ma department ndana basa nchite mene. Ndifaketi una kuti nchito hii, akuchita work hand in hand. Anzatu aku police, komanso ndi aku anti-corruption bureau. Alipo ambiri. Because masiku awiri if not atatu amene achitika pakatipa, kunali chigulu cha anthu chobwera kuzadandaula. Ndipo madandaulo onsewo amapita kwa officers, officials aku anti-corruption bureau, komanso ndaku police. So tukubi ma investigations yao akhala kuatengera nkhani zimene zikumakoti. Funso lina limene munafunsa ndi amadras. Kuti kodi mungokambirana chabe kapena ndi kulipira komwe. Mukamakambirana nthawi zambiri kumakhala kuti contract. And naturally when you look at the government contracts, the acceptable upfront payment is 20%, 20 to 25%. And surprisingly, this contract they negotiated. I think they are very good negotiators, the Madras, because they negotiated to the upfront payment of 60%. So when you negotiate to 60%, there are also some things you follow up. Mwachidule tingonena kuti contract yonse ili under review. Komabe sitikufuna kuti tasiye amalawi padzuwa. Nditero. Contract yonse ya Madras ili pa review, anzatu wako atone general kuisatira, kuti aone kuti kodi contract imeneyi, kodi inasatira ndi ndondomeko za ma contract imene amaendera kuno ku Malawi. Because
inali unusual contract kumene boma limapereka 60%. Sizimachitika unless you get that authority also from PPDA. So tikusatira komabe pamene tikusatira chimene tikufuna kwambiri nchonesesa kunena kuti amalawi asakhale asakulandira mapassport. Komanso tikamamaliza zokambira nazo boma la Malawi lisakhale likuluza chifukwa nthawi zambiri macontract awa mwina timapanga kuti komera ife amene tikupanga macontract but tinotokomera dziko kumapeto kwake umapeza kuti amalawi ndi amene akuluza. So whatever agreement imene bwere kumapeto after discussions tionesesa kunena kuti opinjika si amalawi. So kukambirana tikukambirana kuti tionesese kuti kodi ndalama zimenezi kodi zinafika motani kuti zifike pamene pakuti upfront payment mpaka na 60% pamene ntchito yeni pa ground sikuoneka, even including my deliverables kodi are they on stage. Zimenezo ndi zimene tikupanga pakali pano koma pamene tikukambirana tikuonesesa kunena kuti mtundu wa Malawi usavutike, apitizebe anthu kupeza mapassport yawo, apitizebe kuyenda kwina kuti kukambirana. I think ina imene munafunsa inali ya I think nkhani ina inali yobwerezabe kuti nkhani yomwe ya warning chabe ya ma corruption ndikuti kodi mwayika ndondomeko zanji kodi anthu amene andikudandaula konse kodi azikachita report kuti. I think kodandaula nthawi zonse timakudziwa nkhani za issue za corruption. Office imene inapasidwa mphamvu zonse ndi office ya Anti-Corruption Bureau. So aliyense amene akuona kuti aliyense anatengeredwa ali ndi ufulu ochita report kuno ku ministry, ali ndi ufulu okachita report ngakhale ku immigration aini wake kula akulu. I don't believe kuti including the Director General is involving himself into corrupt activity. I don't think so. Because if you reach that level, then I think we are institutionalizing now the corruption. So I believe kuti we are keeping the whole senior officers, the whole senior command, and the anthu amene akuona kuti ali ndi madandaulo okhuzana ku immigration atha kufika kwa akulu aku immigration ndipo akawathandiza. Ngati kumene kuangaone kuti sakuwathandiza ali ndi ufulu obwera ngakhale ku polisi koma ukapereka chidandaulo ngakhale kuno ku ministry imene ndanenera. So Malawi aliyense amene ndi dandaulo ku immigration amene waona kuti waphwanyiridwa ufulu popereka china chake chonjezera pa zimene anapereka kale kumene ndikulakwa ndipo ndi mulandu abwere ndipo timuthandiza. Lomalizira limene apereka I think anali ndani bashi Njira Goma. I think inali ofana nako ndi aku madrasi ko fuso lake loyamba kuti kodi mungokambirana chabe kapena mwaperekako. So I hope ndalongosola momveka bwino kuti tikupanga zonse kukambirana komanso ndikuona kuti kodi zikuti bwanji issues za ma contracts komanso kuonesesa kuti nkhani ya mapassport amalawi akupitirizabe kutani kodi akupitirizabe kulandira. Tisafike poima kuti amalawi akuphwanyiridwa ufulu wawo wa mayendedwe chifukwa chonena kuti ife amene tinapasidwa udindo opereka mapassport kulephera chifukwa choti pali zina zimene tikukambira nako. Nkhani ya machini kuti zakhazi kumavika kuti machini abwera kodi awazikukhala bwanji. I think mwina reporting ya nkhani ya machini mwina ndi imene mavutirako kapena mwina information imene matuluka chifukwa chimene chinachitika chonena kuti poyamba anatibweresera machini auchepa ang'ono oti amatha kuchita print mapassport ochepa. Nawo chimene chinachitika chinachoti anabweresano heavy duty printer imene ita kuchita print mapassport even 500 pa tsiku. So mwina panakhala misinformation imene inabwera. So nkhani tikukamba pakali pano ndi imene ya heavy duty printers kuti malo mwa imodzi ya Central Region imene ita kuchita print more than 500 passport books pa tsiku. 2000 yeah, is correct me. 2000 passport books pa tsiku. Ndiye mapassport amene wa 2000 akubweranso ina atatu. Cholinga chake nchoti ma services amene wati wachite decentralize abwererenso ngati imene timachita kale ndi a Technobrain amene tinayina poyambirira. Chifukwa poyamba mapassport wati timachita print ku Mzuzu, timachita print ku Mangochi komanso timachita print ku Blantyre. So information tikupereka pano ndiyoti mapassport 4 atatu amene tikunena pakali pano ndi ma heavy duty printers amene atha kuchita print 2000 passport books pa tsiku ndipo amene wafika mdziko muno sabata yamawa. Mwayi ukakhalapo tikhala mwina tikuchita launch that printing exercise tikakhaso ndi mabooklet okwanira.
ndikhulupirira ndikatere ndayankha mafunso onse amene munatipasa pa tsiku la lero. Komalizira ndingokuthokozani kuti zikomo kwambiri kuti titakuyitanani mukanthawi kochepa munabwera. Ndikhulupirira mupita mukafalitsa mthenga umene tapereka panowu. Komanso tikupempheni inu atolankhani nkhani ya corruption, anthu ena amene mungathenso kumachita report nkhani za corruption ndinu nomwe. Kungokupemphani kuti mukamachita report muzikhala kuti you have verified information. Ife nthawi zina timangopakana chinthu choti palibe. So tikupempheni kuti inunso atolankhani muli ndi udindo waukulu kuonesesa kuti ndalama za boma kapena ma department aboma akugwira ntchito yawo mwachilungamo. Ndikuti amene mukuona kuti uyu ntchito imene akugwira si imene anamulembera kuti agwire, inunso muzichita muchitira nthawi zonse name and shame. Tikatero tonse tithandizana kuti mchitidwe wakatangale uchepe. Komanso ndiwapemphe aini wake Amalawi, chifukwa tikati Katangale si munthu mmodzi tu. Katangale pamakhala anthu angati kodi opereka ndi otani. So pamenenso ife mukumatizuzula kwambiri kugwira ntchito mboma, ndikupempheni kuti atolankhani pitirizani kuchita sensitize anzathu akumuzi kuti ali ndi udindo othandizira kuti ntchito ya Katangale ichepe. Si udindo wa boma okha, koma ndi udindo oti tigwire limodzi inu anthu akumidzi, atolankhani komanso ife anthu ogwira ntchito mboma. Tikatero tiyese tionetsa kuti Katangale achepe. Dziko la Malawi likuonongeka, dziko la Malawi likuvunda chifukwa cha nkhani ya Katangale. Ndi udindo wa ife tonse kuti tithandizane monga a president athu a Professor Arthur Peter Mutharika amanenera kuti chonde zero tolerance to Katangale. So tikupempheni kuti chonde tithandizeni atolankhani kufalitsa mthenga umenewu. Zikomo kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu. Tikazakuyitanani ndikupempha kuti muzafikanso. Zikomo kwambiri.